Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti e du ala sani fu pusu moni na ini a wroko anu di e sorgu taki sma kan feni den reti, sobun rechterlijke macht. Fu doro a marki disi Granlanti makandra nanga Gran Fiskari Hof fu Justitie e seti sani kon taki ala sani e waka bun èn ala sani di de fanowdu de. Disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki na ini wan konferensi fu a orga di un kari a fesi, fu di a orga de seti reti tori dya ini Sranan e memre 155 yari. Memre fu a di fu tu kamra fu bakrakondre, Tweede Kamer sobun, di de na ini a fasti komisi fu dorosei a fersi fu a wroko anu disi, fsiti presidenti Chandrikapersad Santokhi. A fsiti disi na fu seka anu leri sabi a Assemblee fu Sranan, Granlanti, nanga owktu den orga di e wroko na reti seti kon. Owktu den abi na denki nanga na winsi fu meki a stinga di e stinga kba kon moro tranga. Tu prenspari momenti e memre a yari disi fu a Association of Caribbean States. Wan fu den na taki den memre 30 yari kba di a orga disi e bestan, a kba fu a sidon di a sekretarisi-generaal Masra Sabonge e sidon leki tiriman. A go a mofo tu den wroko di psa de. A taki a breiti nanga a skowru di den memre fu a orga disi e poti ondro a wroko, ma owktu den tesi di a orga e miti ini a pisten san a sidon leki sekretarisi-generaal. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.